Teibo habo nok bising teibo nukhung teibo phaio sir abo. Tabuk si kisi tongkha ang thungo twi kisa. Yachak yachak ma kwlang. Abo hai, aboni bagwi abo norok dogan ang khai khoroksa borok tongdi. Tongwi, bini yago ri di, bono thangwi, hani bumung bai mosokla. Ha? Bumung koroi khe para ni bo. Bill ma rinai do, bill riya hwnkhe nong motor bera thaka, o khe swnam paiya. Current bill to borok ma nangnai, tai diba, o current bill no rinang ta khe bai di. Borok busu khlainai ba, 20 taka, 30 taka khlainai. Ma khe aro ni 500 bill hwnkhe nong oro jodi 30 jona boi ba, busu khlainai, jon 30 taka hwnkhe, 30 taka rok rinai, diba, rabar left ni dam phiya bwla 30 taka. Tai da, ang bagwi, i kaham belai kaham nokmo, iron bo kwrwi bo kwrwi. Hingke naigena nokmo ang tei jasa bebostha khai ribano. Joto timo hai khlaimani magna thaijak. O tei romang tongkha khe, o twlangna phainai rok bo, o tei gena hokino twlangwi mankha hai diba. Hingke tak no twi sarokma bo kaisa time fix khaina di. Abo phaio twi setep sari o, o phaio twi setep sari o, hingke bisi bisi wngnai, beranai. Tak phungo bo time o saroknani. Dibro bo time o saroknani, sarigo bo time o saroknani, nor pura time thik khe khiri. Basangkai bolongni phai, muya phai, phai bo tukuna musung bo, riyukha. Ete masa phaiukha, rubber pher phai bo kolom kha tukuna musung kha, phai riu phaikha. Aboni khe tiki nai ba. Salo norok ek bar da chaloknai, dui bar da chaloknai, tin bar da chaloknai, char bar da chaloknai. Time sai rwdi, jotono elkam borok jotono sai manai, phungo musu time o sarogo hwnkhe jotono phaima kahai diba. Tai dibro, musu time o saroknai hwnkhe dibro, o sarok phuru phaikha. Hwnkhe saring dibro, tei bisa jodi sarok khe sarokha. Salo waitham rok sarok khe wngbo, hai diba. Hwnkhe norok jodi nok gana rok khe to uron hoite point swnamboi, hakor khurui bo nok gana guni borok khe twlangwi mano. Uro kaisa point toni kha khe, iro phainai jat, nai ta tang nok gana gana ni borok gai, pipe paiwi nogo jang jang nogo bo twlangwi mano. Ati khe khurmani sara agi o twi se malai liya, hingke ulo o jaga khok twi ta. Na kaham no, nong mo ekdom iron, iron bo twi kaham no. Tagle thana angla khana bla ro. Ta thani hai si, o ma ano ulo police rom bunai. Ani ren borok hapung ni twi nung tongma kene. Nor ano kub kwrwi bo saya, ngo bo saya, deranai ble ang last o. Nor sa saya. Abo hai, aboni bagwi nong thana ang koinani muchungo. Norok current bill maso ekdom 20 taka, 30 taka phano khanglai di hai se. Khangwi maso maso bill ridi. At kaisa bisani pore rogo phai rikha 40,000, 50,000. Aphuru khe kebo rina gosi laiya. Bo maso maso no bill khanglaiwi amo hai khe khlai lai. Twi kaham ma nungna hinkhe, kiri misa current bill tongma rina hai diba. Ta o hapung o je twi o tongmani nongmo ang khe goro goi thana. Kom khakchangma. Bisu sal tong. Twi no karan ma kha saya diba. Aro gonta kaisa rok se nango. Hinkhe. Ang to yasa kha si pung thanai. Jebo twi pho pho phai tongo. Hai diba. Abo hai khlai di. Nai tak time norok thik khlai na di. Thik khlai di borok buphuru saroknai, phungo buphuru saroknai, sarigo buphuru saroknai, bo time o saroknai. Chabi khoroksa yago ton di. A twi nangkhe no haino switch rwkhai khatiya. Tiki yang nai mono jotno khe ma tonnai. Jer o twi nungjaknai rokno chwng nijini nokni mal mata bwsa bwtwi no jotno khaima khe khai nango. Mo bo dera, nungmo akha bikha dera thangkhai dera man dino loi logi sama loi logi to office ni borok phai swnam paiya. Haiya diba somoi nango. Gasu dengkhe no o bejal bejal khlai thangjaknai. Abo hai khe mono bo jotno khai naikhe naikhe tondiri. Nge current voltage kom phuru rogo bo twi sakno swkang current meter busu kanai. Current meter busu ka mo voltage kom rogo sarok khe bo motor tikiya, dakti motor fuse wngwi thango. Aborok bo norok khel ma khainai. Twi sakno swkang. Ani muchung khe sarok lai khe wngya. Ani parani to saila kwrwi. O mutai duson. From the serene hills of Tripura to the vibrant threads of our rich heritage, our identity is woven with strength, culture, and pride. On 23rd August, we honor a monumental landmark, the foundation of the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, a historic leap in safeguarding our rights, elevating our voices, and shaping true self-governance. Today, we bow our heads in gratitude, and remember all the great leaders who courageously fought to make this vision a reality. We celebrate every hand nurturing our soil, every young mind dreaming big, and every rhythm keeping our roots alive. TTAADC stands firm as a pillar of unity, culture, and progress, empowering lives, preserving legacy. Together, we continue to forge a resilient and prosperous path forward. Wishing everyone a proud and inspiring TTAADC Foundation Day.